Do, fe nes I ddechrau trwy Gwirfoddoli wedi gwir, achos nôl prynu, wel tan 2001 yng Nghymru, o ddim dyfarnu yn swydd. A bob dyfarnwr nes 1999 fi'n credu, ddechreuon nhw I dalu dyfarnwyr gwaniaeth lefel o daliad am ddyfarnu gemau, achos oedd y gêm yn broffesiynol, oedd chwaraewyr yn cael eu talu, felly oedd y dyfarnwyr yn cael eu talu. Ond nes ni, hobi oedd o'ch chi'n dechrau dyfarnu o helpu mas clwb lleol, mynd I ddyfarnu gemau'r bore dydd Sul, a wy dal yn ei nawr, pan dwi'n dyfarnu gem ar bore dydd Sul i'r clwb rygbi lleol neu i'r ysgol yn ystod wythnos, dwi ddim yn cael ei dalu hwnnw, Gwirfoddoli yw hwnnw, a wy'n credu bod dim ond yn iawn bod chi'n neud na, achos chi'n rhoi nôl mewn I rhywbeth I chi gyda'r cyfle I ddechrau. Felly, o'n I bai am y pobl oedd yn Gwirfoddoli ac yn rhoi'r cyfle i'r pobl ifanc I wario rygbi. A na bydden ni ddim wedi cychwyn y dyfarnu yn y lle cyntaf beth bynnag. Felly, na, dyna sut ddechreuos I. Mae han rhan gall y gêm yng Nghymru tu allan y lefel proffesiynol. A hyd yn ôl y lefel proffesiynol. All e ddim cario ymlaen heb yr holl gwirfoddolwyr sy'n rhan o'r gêm. Ie, oedd eich wedi eitha hyblyg ar yr amser, achos wrth gwrs, pan mae chi swydd a gwaith sy'n talu'r bils yma rhaid I chi'n neud mwyn I chi gael byw, I chi'n goffod ffito byddach o rownd hwnnw. Ddes I ddim ar draws lot o broblemau I weid y gwir, achos yn ffodus iawn ym myd rygbi. Mae'r lefel o barch at dyfarnwyr yn enwedig, at pawb sy'n ynglwm â'r gêm. Mae'r lefel o'r parch yn barchus iawn ac yn uchel iawn. Mae'n ambell I achlysuriau, lle oedd na rhywun, felly'n gwyddyn chi, neu rhywun yn dilyn chi off y ca ac yn pwynt o'r bus ato chi, ond ddim yn digwydd yn aml iawn, diolch byth. Felly'n digwydd yn bach mwy aml dynodau yma gyda cymdeithas wedi newid fel mae Ond na, o'n I ddim yn dod draws a lot o bethau negatif o ran yr ochr ni. O'n i'n gwirfoddoli lot hefyd, gyda clybiau ieuenctid. O'n i'n helpu mas gyda Mentor Cwngwendraeth yn cynnal clybiau ieuenctid trwy gyfrwng y Gymraeg yn Cwngwendraeth a clybiau hwyl I blant o'r ysgol. Felly dechrau hoff yn neud hwnnw hefyd yn gwirfoddoli, ond wedyn bydd ath hwnnw'n swydd wedyn rhan amser nes mlaen. Felly na, nes I dechrau bant yn neud lot o gwirfoddoli ac yn dal yn neud yn awr pan fi'n cael y cyfle. Wel, fi'n credu bod bob dyfarnwr yn deg, fi'n gobeithio bod nhw, achos dyna fi'n credu beth mwy o pwysig mae rai chi bob mae chi'n dyfarnu. Pan ych chi'n dyfarnu rygbi neu unrhyw chwaraeon arall, mae rai bod chi yn deg. Sdim rhaid I chi fod cystel ar dyfarnwr yr oedd yr wythnos cyn ni, neu'r dyfarnwr sydd yn dod i'ch gorch i'r wythnos ar ôl ni. Beth mae chwaraewyr y gyd y moyn, a pawb sy'n ynghlwm ar gêm, o'r hyfforddwyr, y chwaraewyr, y cefnogwyr, a pawb sy'n gwylio'r gêm, yw bod chi'n deg ac yn gyson i'r ddau dîm am yr 80 munud na, neu am y 60 munud na, os taw gemau iau ieuenctid yw Dyna beth mae pobl yn moyn. So, os ych chi'n neud camgymeriad mewn gêm, neu bod chi ddim cystel ar dyfarnwr geithon nhw'r wythnos cyn ni, dyw pobl ddim yn gyfidio amdano ni, yn y gyd maen nhw'n gyfidio bod chi'n deg am y gêm, ac bod hwnna'n bwysig iawn, achos pan mae chwaraewyr yn wario'r gêm, mwyn I nhw wario'r gêm a mwynhau'r gêm, mae rhaid I nhw wybod bod y gêm mewn dwylo saff. A na mwy pwysig na ni bod y gêm mewn dwylo teg, really. Felly mae'n peth mwyaf pwysig fe ni'n gweud o gryfder unrhyw dyfarnwr yw'r ffaith bod chi'n deg. Mae cyfathrebu yn rhan bwysig iawn o dyfarnu, wedi gyda dyfarnu modern, achos I chi moyn pobl sy'n gwylio'r gêm, wedi pobl sy'n gwylio ar y teledu neu sy'n gwylio gyda'r ref links, pobl sy'n falle heb fod mewn gêm rygbi o blaen. Chi moyn I helpu nhw I ddeall beth sy'n mynd mlaen yn y gêm os mae yn gêm gymleth. Felly dyna pan mae'r cyfathrebu'n bwysig, bod chi'n esbonio pan mae penderfyniad wedi rhoi, mwyn bod pawb yn deall pan chi wedi rhoi'r penderfyniad na. A mae hwnna hefyd, nag dim ond i'r cefnogwyr a pobl sy'n gwylio, ond hefyd i'r chwaraewyr ar y ca yn gwybod dyna pan mae wedi gosbi fi y tro yma. Felly mae'r cyfathrebu yn bwysig iawn. A mae pawb yn cyfathrebu mewn gwahanol ffordd. Mae rai dyfarnwyr yn mwy tawel, yn mwy falle fel athro at ysgyblion, neu falle rai o nifer o ddyfarnwyr traddodiadol dros y blynydde wedi bod yn heddlu, felly maen nhw yn eitha regimental y ffordd maen nhw'n dyfarnu mewn ffordd. Felly mae pawb a ffordd wahanol y cyfathrebu. I fi mae jyst yn dod yn naturiol sbo. Chi'n mynd mas ar y cana, chi'n neud eich swydd fel dyfarnwr. A pan dwi'n gweud y pethau sy'n neud I pobl wenu ymell, dwi ddim yn gweud nhw achos fi'n credu mae'n bwysig bod fi'n gweud rhywbeth doniol, neu fi'n gweud rhywbeth doniol heddi. Mae'n dod mas achos fi jyst yn gweud I fel mae ar y pryd. Ond
Fi'n credu bod na'r rhai, mae yn bwysig bod chi'n gwybod pryd hefyd i weid y pethau yma. Fe ni byth yn neud bach o chwaraewr neu sbri ar ben chwaraewr sydd jyst wedi cael ei gosbi yn rhywbeth. Felly dyw hwnnw ddim yn iawn a ddim yn deg o gwbl. So bod na'n rhai reolau dwi'n sticio hyd i. Ond fi jyst yn dyfarnu. Fi'n mwynhau y gêm. A dyna beth yw e, mae'r chwaraewyr yn mwynhau y gêm, mae pobl sy'n cefnogi yn mwynhau y gêm, mae pawb sy'n nghlwm y gêm yn mwynhau y gêm yn ei wahanol ffordd. A i fi, dwi'n mwynhau y gêm, dwi'n mwynhau dyfarnu, a dyna sut dwi'n trial cyfathrebu a cynnal un ar y ca wedyn. Felly, oedd y dyfarnu, nath y farnu newid lot. Fe ddath cyfathrebu ar ffordd o'ch chi'n trafod y chwaraewyr, y ffordd ych chi yn trafod y gêm ac yn cynnal y gêm, y ffordd ych chi'n delio gyda sefyllfa, sut ych chi'n trafod ac y ffordd eich llais chi, sut ych chi'n trin falle rhywbeth falle difrifol sy'n digwydd mewn gêm, ych chi'n ala rhywun bant neu bych chi'n ei penderfyniad mawr. Mae fwy o bwysau wedi dod yn ddiweddar ar y ffordd mae'r dyfarnwr yn esbonio y penderfyniad yna, bod pawb yn deall pam mae'n neud e. A mae hwnnw wedi dod, fi'n credu, o achos byd teledu, pawb yn moyn clywed beth mae dyfarnwr yn gweud, yn clywed llais y dyfarnwr. A cyn ni, pan o'ch chi ddim yn wisgo'r microffon, o'ch chi'n gallu gweud beth o'ch chi moyn, o rai pobl yn gwyddi mwy swrth fel dyfarnwyr, walle bydd ambell i dyfarnwr hyd yn oed yn defnyddio rheg ar y cael. Chi methu wneud na nawr, allech chi, ond eich gêm ola chi pan mae nhw'n clywed chi. Felly dyna mae'r gêm wedi newid hefyd, fi'n credu. A o blaen, o'ch chi'n mynd mas ar y ca, os oedd rhywbeth yn digwydd ar y ca, o'ch chi'n chwythu'r chwiban ac yn delio gyda fe. I chi nawr, wedi gyda pobl ifanc lle mae'n bwysig iawn, i chi nawr yn cyfathrebu mwy i esbonio eich chwaraewyr, cerwch nôl, a wedi mwyn nhw'n mynd nôl, os ddim eisiau chi roi chwiban. A mae cael y balans ni o cyfathrebu, ond hefyd bod chi ddim yn rhoi mantais i'n tîm na'r llall pan eich chi'n cyfathrebu'r pethau yna. So dyna sut mae'r gêm wedi newid hefyd. Achos sbol cerwch chi'n ôl, falle 20 mlynedd yn ôl, 25-30 mlynedd yn ôl, y pobl ddim wedi gwylio rygbi, oedd just pobl rygbi. Nawr mae gyda chi pobl, falle sydd ddim wedi bod mewn gêm rygbi erioed o blaen yn mynd i weld gêm rygbi. Felly mae'r ffordd mae dyfarnwr yn cyfathrebu yn rhan bwysig nawr o dyfu'r gêm i bobl sydd ddim fynychu'n gyfarwydd gyda'r gêm o rygbi. Tysau'n credu bod fwy o bwysau arnoch chi mwyn wneud llif i'r gêm. Mae pwysau arnoch chi ddyfarnu, achos mae fwy o gamrau mewn gêm nawr, mae bron o bob gêm dwi'n dyfarnu'n fyw. Felly mae pawb yn gweld y penderfyniad chi wedi wneud drwy'n y dair gwaith, ail edrych arno fe eto, yn ei rafu fe lawr, yn zoomo mewn i gael gweld, mae wedi cael hwnna'n anghywir. I chi ddim yn cael y cyfle i wneud na. Felly mae lot fwy o bwysau ar dyfarnwyr nawr. Pan mae penderfyniad yn cael ei wneud, mae pawb yn gweld ar y sgrin fawr yn y stadiwm. A chi dyfarnwr eich hunan nawr yn gallu gweld, o diolch wedi cael yn anghywir. Wel o blaen o'ch chi'n gwybod. Felly mae fwy o bwysau yn chi nawr, lot fwy o bwysau, a gwahanol, math o bwysau hefyd. Mae fwy o bwysau nawr achos mae'n swydd i pobl, mae arian, os chi'n ennill gemau, a fwy o pobl sy'n dod i wylio'r gêm, a fwy o arian i chi'n neud, a mwy o llwyddiannus i chi. A cwrs, os oes penderfyniadau mae'r dyfarnwr yn neud camgymeriad, a felly bod hwnnw'n costi'r gêm, a lle gosti swydd i hyfforddwr, neu galle gosti lot o arian i tîm sydd ddim yn mynd i'r trwyddo i'r row nesaf. Felly mae lot fwy o bwysau ar dyfarnwyr nawr sydd wedi bod o blaen. Does dim dwt amdano ni. Wel, mae'n rhan o'ch traeth chi fel dyfarnwr fi'n credu. Mae'r hyder yn dod fel i chi, mae'r un beth chwaraewyr. Mae chwaraewyr yn wario fwy o'r gêm, yn dod mwy o derys gyda'i allu, yn dod yn gyfarwydd y delio gyda gwahanol sefyllfaoedd yn y gêm. Chi mae'n chwaraewr falle wedi bod yn wario rygbi am 6-7 mlynedd trwy'r system, a sydyn mae'n wario flan 80,000 o bobl. Wedyn mae hwnna'n rhywbeth hollol wahanol. Wedyn ar ôl wneud na unwaith, mae'n cael y hyder wedyn o wybod sut i ddelio gyda'r pwysau na tro nesaf. Ar un peth gyda dyfarnu, chi'n dechrau dyfarnu, chi'n neud camgymeriad, chi'n dysgu ohonyn nhw, a chi'n symud mlaen, a chi'n mynd lan trwyddo'r lefelau wedyn gyda'ch gallu chi. A wedyn fel chi'n mynd trwyddo'r lefelau, chi'n dysgu, mae fwy o bwysau yn dod fel chi'n mynd lan, o chi'n dod yn gyfarwydd gyda fe hefyd. A mae gyda chi pobl sy'n hyfforddi chi fel dyfarnwyr, mae gyda chi wedyn tîm eich hunan gyda chi o doel i manwr, a hefyd mae ddechrau tîm o wedyn ar y gemau sy'n fyw ar y teledu popeth i gyd. Felly, chi ddim ar eich hunan gymryd o chi o blaen, achos mae tîm o amgylchu, ond pan i chi ar y ca yna, i chi ar ben eich hunan yn y penderfyniadau, ond mae gyda chi pobl i'ch cefnogi chi hefyd. Felly, mae'r hyder yna'n dod gyda
gyda'r hyfforddi, a mae'n dod gyda'r cyfleoedd i chi'n cael, a mae'n dod gyda mynd mas na dyfarnu a wneud y camgymeriadau a dysgu ohonyn nhw. A ar unrhyw gyngor ni roi dyfarnwyr ifanc nawr yw, newch sy'n bod chi'n dechrau dyfarnu am y rheswm iawn. Alle fod y rheswm, chi'n wedi cael anafu, dwi'n methu wario rygbi agor, neu roi go dyfarnu, a mae hwnna'n iawn. Ond newch bod chi moyn bod yn rhan o'r gêm, bod chi'n mwyn i fwynhau fe. Paidwch yn neud na neud dyfarnu fel swydd, achos dyna rheswm anghywir. Oedd ddaw yn swydd i chi? Mae gorau gyd. Ond newch am y rheswm i hawn bod chi'n mynd i fwynhau fe i gyntaf gyd. A fi'n credu mwynhewch mae yn ail at chwarae, mae'r seddorau yn y stadiwm, achos chi'n meddwl pan mae'r cais arbennig yn cael ei sgori, neu mae'r dacl enfawr yn mynd mewn, lle mae'r dorf i gyd yn mynd, i chi'n aros reit dros nesaf, chi'n bod chi'n y best seat in the house i wedi gwir. Felly mae yn rhywbeth arbennig iawn, ond mae'r rhaid bod rhywbeth yno chi alluogi chi'n neud e, a eich siŵr bod chi'n dechrau am y rheswm iawn. A pan ych chi yn dechrau dyfarnu, y cyngor gorau gallai i roi i chi i mwynhewch paratowch eich hunan am ymbyll i low, yn ogystal â nifer o'r hais, a hefyd, y peth mwyaf pwysig fi'n credu wedyn yw mwynhewch a byddwch yn deg. A dim ond bod chi'n mwynhau fe a bod chi'n deg, ewch chi'n bell o le wedyn.